Hola mis amiguitos de Celestín Freinet, me llamo Natalia y hoy les voy a enseñar cómo hacer un té de esta rica y deliciosa planta de lavanda, se llama lavanda. Acompáñenme. Para eso necesitamos cortar 2 ramitas de lavanda. Necesitamos secar las ramitas por al menos 2 o 3 días. Yo aquí ya las tengo secas. Vamos a necesitar medio litro de agua, un pocillo, 2 cucharaditas de lavanda y también podemos necesitar azúcar al gusto o si usted lo desea. Vamos a poner el medio litro de agua en el pocillo. Las 2 cucharaditas de lavanda. Voy a poner a hervir mi agua con la lavanda. Aquí estamos. También con mucho cuidado, a supervisión de sus papás, prendan la estufa. A mí me la prendió mi mamá. Vamos a poner el pocillo en la lumbre. Con mucho cuidado. Esperamos unos 10 minutos. Ya está hirviendo. Lo vamos a dejar 5 minutos más. Ya que se haya enfriado un poco, lo colamos. Lo servimos colándolo. Por eso las basuritas, para que no nos raspen la garganta. A mí me gusta con miel y nada más le voy a poner una cucharadita de miel. Aquí está nuestro rico y saludable té. Quedó muy rico, saludable y rico. Espero que les haya gustado mucho. Nos vemos a la próxima.